Yie mbuo yietc laangz jiex tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei cing-nzengc haic nyei cing-nzengc nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac duqv maaih buonc yiem meih nza'hmien zieqv duqv gorngv weic Ziouv Yesu nyei bu nziaamv yie mbuo cingx daaih maaih buonc yiem naaiv meih nza'hmien. Maiv zeiz gorngv yie mbuo zoux nyei haaix nyungc haih duqv longx, mv baac za'gengh weic yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh maiv gemh yie mbuo, maaiz yie mbuo nzuonx daaih jaaix haic nyei, cing-nzengc haic nyei yiem Ziouv Yesu Giduc, bun yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Ziouv. Tov Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo longc sing-qiex baaux nzung ceng meih yaac muangx meih nyei doz, yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv ih hnoi oix njaaux nyei haaix nyungc yiem yaac waanc meih nyei bou. Hnangv nor yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc fu-sux Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo juangc jienv cing-nzengc, cing-nzengc se mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ganh za'gengh oc, nzung gorngv za'gengh oix fungx horc yaac hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Nyei nzung yaac bun mbuo nzung gorngv za'gengh oc, za'gengh, za'gengh hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, se fungx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh wuov yietc liuz njang oc, Ziouv Yesu se benx dang ziux lungh ndiev maanc mienh. So haaix dauh yiem hmuangx, mv baac sienx, yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, benx yietc norm dang njang haic oc. Hnangv diuh nzung mbuo gorngv, se yietc liuz nyei njang se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu, yietc liuz nyei njang, haaix dauh gamh nangh jienv meih, yietc liuz ziouc jienv cing-nzengc nyei njang, zuiz-mienh nangh meih, m'zing ziouc meih, oix daaih naaiv haaix buonc meih, mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo deix fin-mienh, haih bieqc duqv hingh naaiv njang, bun ninh mbuo hnamv haih maaih jienv meih, zueiz jienv njang-laangc wuov norm ndongc heix, yietc maanc muonh nyei gu'nguaaz, yie dongh yiem buangv zoux dongh zuiz-mienh, hnyouv njuotv maiv gengh yietc deix, yie hnamv haaix nor haih buatc Tin-Hungh, dangh naaiv yietc liuz yiem ninh mbuo bung, duqv buatc jangx ndongc naaiv nzuonx. Yesu zoux jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hnangv jiex wuov bun ninh. Yesu nyei nziaamv haih nzauh maanc zuiz, Singx Lingh bun jaax tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux ninh. Maaih haih buatc njang-laangc nyei Ziouv, yaac gauh laangz jiex nyei dingc, yiem muangx nyei dorngx, orn nyei hnamv nyouv, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, weic Yesu njoux zuiz-mienh. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Yesu Giduc. Weic ninh mbuo maiv zuqc yiem hmuangx oc. Weic ninh mbuo yaac duqv caux mbuo Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei yiem njang. Mv baac yiem mbuo nyei maengc, haaix zanc mbuo mbuangz diuh nzung nor, jangx zuqc gorngv, o, mbuo zuqc goiv mbuo nyei eix, mbuo nyei zuiz, dongh mbuo cingx zuiz Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh zorc mbuo, yaac ei jienv ninh nyei za'eix zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc oc. Oix zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Haaix zanc bangc diuh nzung nor mbuo zaah ganh haaix norm dorngx mbuo cingx zuqc Tin-Hungh ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, bun cing gorngv mbuo mv zuqc dingc zuiz, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv 124 nzung hnangv oc. Mbuo hiuv gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv, mbuo sai hingh duqv jiex mbuo nyei orqv sin, dongh wuov cingx zuiz Ziouv Tin-Hungh fai Saadaan oc daaih ging borqc mbuo nyei. Ziouv Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz. Kaux Yesu nyei domh qaqv, kaux Yesu nyei domh qaqv, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Kaux Yesu nyei domh qaqv, kaux Yesu nyei domh qaqv, orqv mienh oix zuqc jauv dorngx. Maaih zanc longc Yesu nyei domh qaqv, mbuo lorz duqv hingh mienh nyei hungh. Maaih zanc longc Yesu nyei domh qaqv, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Kaux Yesu nyei kuv mengh, kaux Yesu nyei kuv mengh, kaux Yesu nyei kuv mengh, mbuo ziouc duqv dorngx mienh. Kaux Yesu nyei kuv mengh, kaux Yesu nyei kuv mengh, orqv mienh oix zuqc jauv dorngx. Maaih zanc longc Yesu lingh maah, haaix dauh hiuv ziouc hnangv mbuo zanc, mbuo ziouc duqv hingh jiex orqv mienh nzengc, orqv mienh oix zuqc jauv dorngx. Haaix zanc oc, nziex mbuo faix hnyouv fai mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu nyei domh qaqv hingh jiex mienv, bun mbuo kaux ninh domh qaqv, ninh domh hatc maaz. Mbuo nqa'haav laai diuh nzung oc, da'ziepc nzung ndaauv wuov, bun Singx Lingh dorh jauv. Mbuo gengh qiemx zuqc Singx Lingh zanc-zanc dorh mbuo nyei jauv, mbuo yiem duqv horpc Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih hnamv, maaih korv-lienh mienh, maaih suonc hnyouv suonc eix, se Singx Lingh nyei gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo bun ninh dorh fai mv bun ninh dorh oc? Bun ninh dorh mbuo mv doix-dekc oc, Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hnamv zoux. Baamh mienh maaih orqv hnyouv doix dengv Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv kaux Singx bun Singx Lingh dorh jienv jauv daaih taux Ziouv Yesu nza'hmien, buoqc zaangc baaix ceng ninh, longc sing-qiex dongh ninh bun daaih nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc.